Hola a todos. Hi everyone, welcome back. This is part two of our purple landscape. Esta es la parte 2 de nuestro paisaje morado. Vamos a darle algunos minutos para que nos vuelvan a acompañar los que nos estaban acompañando anteriormente. We're going to give folks a couple minutes for people to join back in. A little bit of purple. Okay, let's go ahead and get started. Que empezar. So previously we stopped where we had dark purple in our medium brush. Últimamente terminamos donde teníamos el color morado oscuro en nuestro pincel mediano. So go ahead and add a little bit more color just in case it got a little dry. Agreguen un poquito más de color por si acaso se secó un poquito la pintura. Ok, vamos a continuar con nuestro pino que está aquí al lado derecho. We're going to go ahead and continue painting our pine tree that's going to be on the right hand side of our painting surface. Okay, so the way that I'm going to be painting this tree is I'm going to be doing lines that are going to be almost like a V shape that are pointing up, but they're going to be smaller on the top and they're going to get bigger towards the bottom. Okay, vamos a pintar nuestro árbol de pino con formas de letra V que están al revés, unas formas que están más pequeñas en la parte de arriba y cuando cuando estamos bajando hacia abajo se van a agrandar un poquito más, okay? So I'm just gonna go ahead and do the right side first. Vamos a hacer el lado derecho primero. Okay, so whatever I do to one side, I'm gonna do to the other. Okay, lo que voy a hacer al lado derecho, voy a hacerle al lado izquierdo. And go ahead and just let your brush give you that texture that it gives. Okay, sometimes it gives you a little bit of a skip texture. I kind of like that because it kind of gives the illusion of branches. Me estaba diciendo que dejen que alguna de la textura del pincel se note porque es lo que le da la textura o forma de el árbol. Okay, so I'm just running my brush towards the outside. Estoy corriendo mi pincel hacia afuera. Remember, as we're going down, it's getting bigger. Recuerden que cuando estemos bajando hacia abajo, se está agrandando la marca, okay? The mark is getting bigger as we're heading down towards the bottom. And it doesn't always have to be perfect. Sometimes it could be longer, sometimes it could be shorter. No tienen que ser perfectamente en forma pequeña hacia grande. A veces hay unas ramas que están más grandes y unas que siguen que son más pequeñas, ¿ok? Something like this, algo así. I'm just going to go ahead and run this all the way to the bottom. Vamos a correr con estas marcas hacia abajo. Okay. Something like this, algo así. I'm going to make this one just a little bit bigger. Voy a hacer esto un poquito más grande. Okay, so now we're going to go ahead and move on to our trees on the left. Vamos a hacer lo mismo a nuestros árboles que están a la izquierda. I'm going to start off with the one that's on the farthest side. Voy a empezar con el árbol que está más al lado izquierdo, okay? So I'm just going to go ahead and do that letter V. Start off small first. Voy a empezar con mi letra con la forma V al revés. Primero más pequeñas y más grandes cuando estoy bajando hacia abajo. Something like that, algo así.
Perfect, perfecto. And keep on doing this until you reach to about right here. Y continúen haciendo esto hasta que lleguen más o menos como por aquí así, ¿ok? And as you can see here, I'm actually running my paint all the way to the side of my surface. It goes all the way up to here. So it's just telling me that the branch is long, okay? Y como están notando aquí, estoy corriendo mi pintura que resalta o que sobrepase el lado de mi papel. Mi papel está más o menos como por aquí así, ¿ok? Y nada más lo que está diciendo eso es que estas ramas están más largas. I'm going to do the same thing to the one on the right. Es lo mismo con la rama que está aquí al lado izquierdo. Okay. I'm going to add just a little bit more color to my plate. Voy a agregarle un poquito más de color a mi plato. I'm going to start off with the top one here. Okay. And I'm actually going to be adding just a little bit of blue. Voy a agregarle un poquito del color azul al lado, just off to the side. And I'm going to mix just a little bit of blue into my purple. Voy a agregarle un poquito del color azul a mi morado. Just a tiny, tiny bit. And now I'm going to continue. Voy a continuar. Okay. And I just did that just so we're able to tell that it's two trees. Y hice eso para que se pueda notar que estamos pintando dos árboles, ¿ok? Perfect. And continue doing those marks. Continúen haciendo esas marcas. I'm going to go till about right there. Yo voy a seguir las mías hasta más o menos por aquí así. Alright. Something like that. Algo así. Alright. Go ahead and wash your brush. Laven su pincel. I'm going to add just a little bit of white. Voy a agregar un poquito del color blanco to my purple, a mi morado. So I'm just adding just a little bit of white to give me a light color. And I'm just going to go ahead and do some light lines. Voy a hacerle unas líneas ligeras. Just here and there. Okay, something like that, algo así. Same thing to the one on the other side, igual al otro lado. That just gives it a little bit of volume. Eso le da un poquito de volumen a nuestros árboles. Okay. Notice how I'm just doing very little. Y noten que nada más estoy haciendo pocas marcas, okay? Something like that, algo así. Alright, go ahead and wash your brush, laven su pincel. And we're gonna go ahead and go back to our orange. Vamos a seguir con nuestro color naranja o anaranjado. Yeah, a little bit of white. So we're gonna be adding a little bit of white and orange. Vamos a agregarle un poquito de blanco y naranja o anaranjado. Okay. And I'm just going to go ahead and add this color to the left side of my tree. Voy a agregarle este color al lado izquierdo de mi árbol que tengo aquí en la derecha, okay?
And notice how I'm barely touching the surface, apenas estoy atentando la superficie para que me dé esta textura, okay? In order to achieve this texture, I'm just barely running my brush on the surface, alright? And I'm going to do the same thing to the tree on the left. Y voy a hacer lo mismo al árbol que está aquí en la izquierda. Something like that, algo así, okay? Same thing to this one, igualmente a este. Alright. And without washing your brush, sin lavar su pincel, add pure orange. Agreguen el color naranja puro. And I'm just going to go ahead and run this on top of the light marks I made previously. Voy a agregarle este color arriba de las marcas que hice anteriormente. And I'm not covering it all, I'm just kind of touching it up. No la estoy cubriendo completamente, sino nada más las estoy atentando un poquito. Alright, something like that. And go ahead and wash your brush, laven su pincel. And now I'm going to go ahead and add a little bit of lime green. Voy a agregarle el color verde claro. I'm just going to use very little. Voy a agregarle poquita. Alright. So I'm just adding a little bit of lime green to my brush. Le estoy agregando el color verde claro a mi pincel. And I'm just going to go ahead and add some lime green marks on the edge of my hill here. Estoy agregándole marcas de verde claro aquí al lado de mi montaña, okay? And just some random ones here and there. Alright, something like that. And same thing to the one on the other side. Nada más estamos haciendo marcas pequeñas corriendo al lado de nuestra montaña aquí, okay? Something like that, algo así. We're also going to go ahead and add some lime green to our tree. También vamos a agregarle algunas marcas del color verde claro a nuestro árbol. I'm barely touching the tree as well. Y apenas estoy atentando la superficie de nuestro árbol también, okay? Something like this, algo así. And I'm going to do the same thing to the tree on the other side. Vamos a hacer lo mismo con el árbol del lado izquierdo. And notice how I'm only doing this to the side where the orange is. Y noten que nada más estoy haciendo esto al lado donde estoy agregándole el color anaranjado, okay? There might be some here and there on the left, like here, but not many, okay? Hay algunas marcas pequeñas, pero no muchas al lado izquierdo. Something like this, algo así, okay? Alright, I'm going to add some lime green back here. Voy a regalar un poquito de zacate aquí atrás. I'm going to add some grass. And I'm just running my brush. No estoy corriendo mi pincel. Okay, something like that, algo así. Alright, so go ahead and wash your brush. Laven su pincel muy bien. Okay. And I'm just going to go ahead and add some of this dark blue with a little bit of white. Voy a agregarle este color azul oscuro con un poquito de color blanco. So I'm just lightening it up a little bit. Lo estoy aclarando un poquito nada más. Something like that, algo así. Okay, add actually a little bit more. Voy a agregar un poquito más del color oscuro.
Okay. And then I'm just going to go ahead and do some lines that go from my hill to the inside of my water. Okay, I'm barely touching the surface. Estoy corriendo mi pincel bien ligero del lado de la montaña hacia el centro. Okay, and take your time, tomen su tiempo. Okay, that's just to give me the texture of water, para que me dé la textura del agua. Okay, something like that, algo así. Remember, I'm just barely touching the surface. Apenas estoy atentando a la superficie. So the brush is doing all the work. It's giving me the texture. El pincel me está dando la textura y es el que está haciendo el trabajo, okay? And I'm just doing straight horizontal lines. Y estoy haciendo líneas perfectas horizontales. And they're pointing towards the center. Y están apuntando hacia el centro. Take your time, tomen su tiempo. And one of the things that we just have to keep in mind is all these lines have to be horizontal. Una cosa que tomen en mente es que todas estas líneas tienen que ser horizontales. Because they're describing the surface of the water, porque están describiendo la superficie del agua. Something like this, algo así, okay? And we're going to continue doing this until we get to the back. Vamos a continuar haciendo esto hasta que lleguemos hasta el fondo. And it's okay if it runs over some of the oranges, okay? Y está bien si se corre el color azul por arriba de las marcas anaranjadas que hicimos anteriormente. Remember, I'm barely touching the surface. Recuerden que apenas estoy atentando a la superficie. El pincel es el que está haciendo la textura. The brush is what's giving me that rough, brushy texture. Oop, too much water. Le agregué mucha agua. Okay, here we go. And I'm moving my brush from left to right. Estoy moviendo mi pincel de izquierda a derecha. Something like this, algo así, okay? All right. And then for one of the final steps we're going to be doing is I'm actually going to be adding a little bit of blue to our trees here. Voy a agregarle un poquito del color azul a nuestros árboles. So I'm taking a small brush, estoy tomando un pincel pequeño, and I'm adding pure blue. Y estoy agregando el color azul puro, okay? So I'm just gonna go ahead and run this color on the bottom part of some of the marks we made. Y este color se lo estoy agregando a las partes de abajo de las formas claras y formas verdes que hicimos anteriormente, okay? That's what's going to help us push some of that space. Es lo que nos va a ayudar a que nos agregue un poquito más de espacio a nuestra pintura. Okay. And I'm also going to run that right on the edge of our tree here. Y también lo voy a colar un poquito aquí. Something like that, okay? Algo así. And I'm going to do the same thing to my two trees here on the left. Vamos a hacer lo mismo a los dos árboles que tenemos aquí al lado izquierdo.
I'm going to run that blue on the left side. Voy a correr el color azul al lado izquierdo de nuestro tronco, of our trunk. And on the bottom part of our oranges and greens. En la parte de abajo de las formas anaranjadas y verdes claras que hicimos anteriormente. Hope everyone's doing a good job, I'm pretty sure. Estoy seguro que todos están haciendo un buen trabajo. Okay, something like that, algo así. Just adding just a couple more marks. Voy a agregarle un poquito más de marcas azules. And we're almost done, y'all. Ya casi terminamos. And actually we had a suggestion by Mr. Edgar Arturo here. Tenemos una sugerencia de nuestro otro artista aquí. Vamos a hacer el agua un poquito más oscura. We're going to add just a little bit more of a darker tone for our water. Okay? So I'm just taking my medium brush and just adding a little bit of blue with water. Okay? So it looks a little something like this. Un poquito de agua con el color azul. Okay? And we're just going to go ahead and do the same thing that we did previously, where we're running some of that dark blue over. Okay? Vamos a correr este color como hicimos anteriormente. Nada más estamos oscureciendo el agua un poco. Y estamos haciendo nuestras marcas en forma de línea horizontal. I'm barely touching the surface, apenas estoy atentando a la superficie. Okay. Something like this, algo así. Some of those dark tones can go towards the center. Algunos de esos tonos oscuros se pueden correr hacia el centro. And so now I'm just kind of going through my painting and seeing where I could use some dark tone in my water, okay? Ya nada más lo que estoy haciendo ahorita es estoy corriendo el color azul oscuro en partes donde creo que necesita un poquito más de contraste, okay? Y como le pusimos un poquito más de agua a nuestra pintura, la pintura es un poquito más transparente. And because we did use a little bit of water with our acrylic, the paint is actually a little bit more transparent, okay? So you're still able to see the tones that are on the bottom. Y por esa razón se puede todavía notar los colores y las decisiones que hicimos anteriormente abajo. Okay? Something like that, algo así. I'm just going to use pure blue. Voy a utilizar el color azul puro. And I'm just going to make a slight blue line towards the horizon. Something like that, algo así. Con el color azul oscuro nada más estoy corriendo una línea pequeña en el horizonte. Right here on the edge, también aquí en el lado. And also right here on the side of our hill. Y también aquí al lado de nuestra montaña. Okay. Something like that.
And of course, the last and final thing is your signature. Y claro, ya la última cosa que se hace es se pone su firma en su pintura. I always like to put my signature on the bottom right hand corner. A mí siempre me gusta poner mi firma al lado derecho. Okay, so right here. Muchas gracias por compartir este tiempo con nosotros. Thank you so much for spending time with us during this painting session. All these classes are for free. If you did enjoy this class and if you would like to give a donation, you can do so at elcomalitocollective.com. Si les gustó esta instrucción o estas clases de pintar, todas estas clases son gratuitas. Pero si les gustaría donar algo, sería muy apreciado y eso se puede hacer por nuestra página de web en elcomalitocollective.com. And until next time, thank you all y muchas gracias a todos.